Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:35 ninaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check hatod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Ano man daw ining kasureko tres? Paibaiban kantidad kan sa indang bill, di man nagbabagwan sa muyang konsumo. Amiga, basado kaya sa naaaraman ko, kada bulan, iba-iba talaga ang power rate o presyo kan kuryente. Pwede man bagayan, napasaano na lang kan kooperatiba, tanganing kitang konsumidores, di man magabatan. Amiga, dai pweden iniisip mo. Igwatabi inin mga supplier ang Kasureko 3 na kaipuhan bayadan sa tamang oras tanganing makalikay sa pinalidad. Siring na sana sa generation charge kan SMEC bulanan na obligasyon sa mga hensya kan gobyerno as in transmission charge kan NGCP. Buot mong sabihon, ang sinisingil kan kasureko, di maninda sinasabiri sana. Mismo amiga. Ang kooperatiba kan kuryente, collection agent sana kan mga supplier. Solamente 2 pesos kada kilowatt hour ang nawanat sa kooperatiba. Susog sa pagbuot kan ERC. Iniman ang say na ginagamit bilang MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Magbayad sa tamang oras, tanganing day maputulaning kuryente. Sarong pagiromdom, hatod sa Indo kan Kasureko 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Oboksit, Acting General Manager, Board of Directors, as in bilog na employees and staff kan Kasureko 3. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Biyernes. Pizza Gis kan bulan na Marso taon 2023. Mairibang kita abot 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood na tema ngunyan aldaw. Pag-receive ni report tali sa mga karonda. Yaon dyan si News Director Philip Salvador Philip Barasina alias DJ Pugi, si Rota Pornilio, Bani Tataro, Kagawad Jonathan Oliva, yaon man ang sa to yung news content writer, newscaster, GB John Verdiflor. Sa lado technical, Felix Lagrimas. Yaon man po si Rodel Cesar sa information. Yaon man sa transmitter site, James Oco and Jimmy Guanzon. Sa opisina, magayong na APA, si Madam Kayla Ligasyon. Ini po sa indong karonda, Kabicol Connection, Joey Habanali. Good morning!
Sa mga Facebook Live viewers, may good morning. Sa mga nakantabay sa Facebook Live, kan RP Indisiga, good morning. Sa mga may kumplianyo niyan, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sana magpakanton man kamo. Sa mga may kumplianyo, si Cap, Joseph Permante. Happy birthday, Cap. Ang maskulado asin na gwapitong bodyguard ni Mayor Persimbulan Canaboa. Garudakol dang karpa. Dito sa Talusog, Burirawan, na mga pulutan. Aba, sana'y malasing mo kami at mabusog. Kundi arayo kaya tong residensya ni Cap. Medyo arayo. Baka day ako dyan makapasyar. Cap? Pasensya na. Pero happy birthday. Sa mga misis na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, mga Mr. and Mrs. Happy wedding anniversary sa endo. Stay sweet and in love to each other. Sa mga nakaantabay sa to sa gabos na Banwaan, Kabalyan ng Iriga City, sa Rinconada, sa Camarines Sur, good morning. Sa probinsya kan Albay, sa gabos na inaabot kan sa moyang signal, good morning, magandang umaga, magandang gabi sa mga nag-antabay sa tuyang mga kababayan ta sa ibang bansa. Ay, gusto ko daw umawon na padagos na pagtabang kan gobyerno probinsyal ni Governor Luigi Villaferte sa mga livelihood program niya. Dakulang bagay na nakakatabang ini isa sa mga kababayan ta. Amakon mo yan na may mga natataan po nin mga sewing machine. Dakol po ang tatabangan. May mga farm machinery worth 201 million worth of farm machineries para sa mga hardworking farmers na pinagduduhol niyang tabang para matabangan po ang sa tuyang mga paraon sa probinsya na maiangat man ang sa endang ekonomiya, ang sa endang hanap buhay. So mga may skill sa pagtahi, nataan po nin mga sewing machine. Okay, yan po ang magayon na programa kan na probinsya, kan administrasyon ni Governor Luigi Villaferte. Pero kan mga tabang sa Boreal, kan Kapuerto, mga medical and financial assistance. Sana po ang mga local government unit suportaran nindo ang programa kan probinsya na mapakarhay, mapatalubo, mapakusog ang turismo. Kaya ang mga local government units dapat may kanya-kanya mang kamong tourist plan or plano sa turismo para ang mga local turista, asin mga dayuhan ng mga turista, hindi lamang mapasyaran pong tourist destination sa indo pong mga lugar. Pagayon po yan. Dangan ini pong tanawara. So background music ta. Sa edukasyon, lalo na yung Baaw Community College, magiging maabot ang panahon, tayo aprobado na sa second and third final reading na pinagtulod sa Kongreso ni Congressman Mix Villaferte kan Rinconada. Aba, ang ini pong Baaw Community College. Co-converter na ini. Pinaapo doon ng Rinconada State College.
ang pundo magali na sa national government. Madadagdagan pa ang mga paratokdo, pati ang mga expertise maninda sa ngaran po ng edukasyon. Madako lang tabang po. Baga, ang mga taga-Rinconada, maging mga professional na. Sabot kang panahon. Sarong party list representative, itong si Inciso, inaali na pala to sa Bicol Saro party list. Taros man kaya daanom na bulan na nagpasilag-silag. Sa Amerika guide kaya ito nagpipirma. Pero may ipigribay naman. Anyway, party list pa ang pigboto kan sa tuyang mga kababayan. O yan, ako Bicol, good morning. Si Ma'am Sally, kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bungalon. May mga projects sinda, mga activities. Natagod kaning Holy Week. Adigdi po sa Iriga. Garo mananaong mga sabon, kung ano pa. Yan sa Barangay Santa Teresita, sa tribong, ano po dyan, sa mga tugang tang Aitan, Raita. Garo magkakaigwasindang inaapod na inauguration na mga solar water facility. Mga marina trabaho na sa yung mga nasa gobyerno. Si Congressman Mixman, kung siya po bagan may pinakadakol na budget sa entirong Bicol Region, 8.1 billion para sa flood control project. Maka po mapahata na ang bigla ng mga pagbaha o yung makusugang oran as in may kalamidad, hindi po sa Partikan Rinconada area. Relief operation na pinagigibo, lalo na duman sa mga pigba ang mga lugar sa Rinconada, Kamsud. O diba po, di happy ang sa tuyang mga kababayan. May mga pinapanoong mga relief goods. Hoy, si Isay daw ang sarong mayo sa Laocan, probinsya ng Camarines Sur, nagaro step down. Walang recount ang pig-file. Pigatubang na problema ka ni after kan eleksyon. Papa-recount pa. Or igwa pang mga nagreklamo sa mga salang gibo. Kaya posibleng nakabot na sa kaaraman kan panlalawigan. As in baka mapaluwasan ng suspension order. Sino kaya yan? Maaraman taman sana yan. Pag may magluwas ng impormasyonali sa panlalawigan, pwede na po kitang mag-interview kaya kung sisema na mga opisyal kang gobyerno lokal, pwede tang magada ng reaksyon sa bagay na yan. Sa linya ko niyan, uy, maray palang mag-newscast din si Bani Tataro, ano? Uy, ka ng official na pinsitter. Pag may mga newscaster na dahil maka-duty, maray ka palang mag-newscast. Na-discover ka sa bago, nadangog ko. Good morning kami. Yes, sabi San Joey, salamat po. And good morning sa imo. Wala, yung talkback kay San Joey, may kakaulawin kita. Oh, mayong tokbak. Wala po. Baka ito ba sa cellphone ka itong kakaulayon ta? Dahil lang na, ano sa tokbak niya? Siguro din po, Digdi nakasit na digdi tokbak ta eh. Sa mo, may tokbak ako? wala. Oy, Lex, pakila ganito initabi nung ano, tokbak alat. Paano kung ano ang tokbak ka ini kipilig? Lagan mong tokbak para madamo kita kan sa tuyang interview. Thank you. Standby ka lang dyan, Bani, no? Okay, standby po, Ma'am Lula.
kailangan mong tokbak. Dapat pag nagtataram kita digdiyo, nadadangog niya duman. Sa cellphone niya. Totoo ka maglaan. Kung nagantabay si Chief Engineer Abilindon Turalyo, anong nangyari? Ano naman tokbak ini sa tuyang cellphone digdi sa laog kang announcers booth? Ay ba kaya ako dyan si GB? Ilingan daw si GB kung niya dyan tapalaga ng tagtokbak. Si GB, si John Berditlo ba kaya? Makakaulay po ang sa tuyang karonda si Bani Tataro sa Laugan programa. Oy, saro pang gusto tang madali lang madali lang. Balagang ta. Mayo dyan si GB. Okay lang sabi Sunday. Oh, sige. Relay ko na lang sa mga Sunday Amerika. Anyway, good morning sa gabas ng mga karaan sa Akay. Makakaulan niya po sa Mungan ang COMELEC officer kan Banuang kan Baaw Camarines Sur. Si Ma'am Ria Matupad at Abi Sunday. Maki-update kita kung ano sa mga updates niya about dito sa kasiridukan baga na nabang kan Commission of Election. Yun po napadangadan ang barangay ang election yun na taon po. Kung napapasala July ang filing kan certificate of candidacy doon sa mga maawap na magparandidato po sa barangay. So dyan sa Banuang kan Baaw makikita kita. Dyan po sa nasambutan na opisina. Si Ma'am Ria Matupad, Ma'am, good morning po. Nagdito ang DCKI Iriga, Radio Ronda. Yan po naka-angkor ang communication manager si Hello, good morning po. Asin sa labas na listeners kan RPM. Ma'am, nadadawag mo pa ako. Good morning, nadadawag mo ako, ma'am. Wala talaga, SMJ, wala po. Pag-araw ka ni, nadadawag na daw ako ni ma'am. Okay, ma'am, kumusta ang preparasyon kan COMELEC Baaw? Madali na naman po baga ang schedule kan SK and barangay election. Ano po ang mga updates ta kani? No rin pwede mag-file ng CEOC ang mga kandidato asin na no rin masikad ang karampanyahan para sa inda. Okay po. From July 3 po to 7, 2023 po ang filing ng Certificate of Candidacy. Ang election period po must start from July 3 until November 14, 2023. So, kaibahan na po dyan si Ganban. From July 8 to October 18, prohibited po ang campaigning. Ang start po ng campaign period is from October 19 to October 28. From October 29 to October 30, legal ban na po yan, as in prohibited na din po ang campaigning. And sa election date, ang election data po, October 30, 2023. And ang last day po ng filing of SOSE, November 29, 2023. Okay po. Okay, yes ma'am. Diyan po sa record din sa COMELEC, pero po ang mga botante po niyan na mga nakarehistro po as in aktibong pwedeng magpartisipar sa nagdadangadang na SK and barangay election. Kakatapos may tanang po kang ERB hearing kan March 6, 2023. Ang total registered voters po digdi sa Baaw, 37,716 po. Iyo po. Selling po nindo, dahil man po yung nakukompleto, dahil man na perfect na gabos nakakapag-file nakakapag-participate sa election, Iya po, dahil man po yung nagwa 100% na nakakaboto gabos. Kasi ang iba po dyan, nasa ibang municipality. So, ang iba po dyan siguro, kung mga gadan na dahil pa na maahali kasi bawal na po kami mag-delete po digdi sa database nito. Pero kan panahon po may gada na nakakapagbuto pa. Pero sa panahon po ngunyan, sa parte nindo sa Baaw, dahil po pwedeng mangyari yan. Dahil naman po, may mga annotation naman po kami kang mga list kang mga gadan po. Napigtatao po sa mo kan
local civil registrar. Yes ma'am, copy po. Bali po, sa mga iske na gusto man na magkarandidato, piran dapat na edad na qualified to file a certificate of candidacy. Dapat po on or before October 30, 24 years old po. 18 to 24 years old po. Yun po. Bago mag-abot sa 24 anyos, iske pa pala ng apod sa inda, no? Iyo po, ang pwede pong makaboto hanggang 30 years old po sa SK. So mga 30 anyos, pwede man pala na mag-boto para sa mga kandidato. Doon naman po sa mga bawal na mga magkandidato, mag-file. Ano po ang mga ipinagbabawal kang COMELEC na ma-disqualify ma-disqualified ang sarong mga kandidato? Dapat po mayo po sindang relative na incumbent barangay official hanggang second degree po. Duman man po sa mga sa mga may agum na duwad, ay pwede po yan, Incumbent po. Pag incumbent, halimbawa si barangay captain, incumbent, tapos ang mas gustong kumandidato si agum niya, dahil po yan pwede. Abot sa bihon, kung ba kung incumbent, pwede. Iya po, pwede po. Kung bakong incumbent. Yes ma'am, kopya. Dapat po mayo po sindang kamag-anak na incumbent barangay official. Yes po. Duman man po ma'am sa mga halimbawa, itong mga kandidato nagpara-extend po baga kita, pero naka 2 terms pa sa naman dahil sa kaya extend na ito included na nakalampas na siya sa inaapod na 3 terms as to disqualify for his candidacy. Dahil po. Kung 2 terms pa lang po, pwede pa po yan. Hanggang 3 terms po, pwede po sindang magkandidato. Beyond that, dahil na po. I see, pwede pa pala magkandidato. Although, fire extend, kung bibilangon, lampas na sa 3 terms. Ngani po. Duman man po sa mga mga baguhan na gustong magkarandidato, anong kaipuhan, mga requirements para sinda po ma-qualify? Yun po kaya mayo pa po kaming guidelines about sa mga requirements, pero usually po ito man lang po yan form ng COC, picture, and itong doc stamp, and dapat notarized po yun. Ano po sinda, ma-file sinda kanina po na susi para maaraman kung sinda, kung may income. Taran po nindo, pagkaarami ng political partisan bagaan na eleksyon sa barangay. Ito po susi po, iyo po ito si mga nagastos po ninda, contribution and expenditures po na nagastos po ninda sa kanindang kandidatura. So, masubmit po sinda kayan after kang election and until November 29 po yan, ang last day. Yes ma'am, copy po. Bane, baka may follow-up question ka kay Ma'am Matukad. Garo na asay na ni si Ma'am Matukad sa Iriga COMELEC, no? Ay, bako po, sumama ko po to election assistant po dati sa COMELEC Iriga. Ay po. Bane, go ahead. Opo, malilabot na lang si Ma'am Leia tungkulin kaya na kandidato ang sarang persona sabi nga kayo dahil na kandidato kagawad o kapitan. Ano yan po, pwede siyang sa panahon na kang kampanya. Ano ang nagpapawat po? Pwede siya na sabi nga ni kaya mag-endorse ito ba ng sabi nga ni kaya mag-sulat na ba? Itong naka-imprint tax na pinag-sulat ng parang yung kandidato, may solicit yung baby nga rin kaya? Si incumbent. Yung mga kandidato po.
ng t-shirt. Yeah, ibahan po yan po, ma'am, sa ano. Bani, naputol ang line mo. Please call back, ano? Alatalaton ta mga tugang ang pagbabalik. Ni Bani Tata. Saka ni Ma'am Maria Matukad, ang Comelec Officer kan Bao Camarines Sur. Katagod kang preparasyon ninda sa nagdadangadang na SK in barangay election sa maabot na bulan Oktubre, ngunya na taon. Please come back. Opo. Ma'am, please go ahead po. Ito pong mga t-shirts, allowed naman po yan, basta wag lang during election day po na duman po sa voting center, nakasulot pa po sundakayan, bawal na po yan. Opo. Kaya ang dapat na gastusin kanindang kandidato, ano na, 5 pesos per registered voter po yan kasi may man po kitang partido. So considered po sila as independent candidates. Bani, ano daw yan ta? Dahil nababaguan ano kang Comelec na 5 pesos na ang dapat gastusin kan lambang kandidato sa lambang rehistradong butante. Dawa sa mga local election, dahil nababago yan ha. Ma'am, dahil ba yan pwedeng taas-taasan tanan? Garulogi man po. Kung igwa po kita kayan resolution na magluwas para po yan ma-change. Iyo man ang ganun, o dapat national kan and maamyandar ano po. Pero ikaw ma'am, tubod ka na, ang sarong kandidato, minagastusan na ng 5 pesos sa lambang butante. Or dawa ikaw ma'am, duda ka na kan 5 pesos na dapat gastuson. Anong opinion mo? Yun lang talaga dapat ang gastusin yung data. Iyo po ang isig. Uutos po sa to. Iyo, ako kaya sa pag-personal kong opinion garo, dahil ko tubod na 5 pesos, baka aki nga ning aki, taan mong 5 pesos ko niya, binabatikal na. Bakit yun ba ni? Kwarta. Pero tatabi mo, ano ang pagkakaida kan barangay election dumandaga sa national or local election po? Ma'am, hello po. Ang focus na lang po, ma'am, sa barangay lang, pag national po baga, the whole municipality. So, yan man lang po ang ano ninda. Okay, so ano yung automated? Ito pa lang, ito yung nagagaman po. Yan po, ano kung tangon yan? Opo. Pag barangay election po, mano-mano po kita. Okay po. Okay. Opo, so, meron sa Maniman, kung kang timing, sinuso po, July 3 to 7 po, 2023. Okay. Ang voters registration lang nagpapagago. Dai po, tapos na po kita kang voters registration. Nag-start po ito December 12, 2022 until January 31, 2023 lang po. So, Ay, Bani, pakiapot mo daw si ma'am kung pirang days ang campaign period kan mga kandidato. ma'am, nakacheck mo po? Hello po? Opo. Bali, pirang days ang magiging campaign period, pirang days? From October 19 to 28 po. Ilan ba yan? 10 days? 10 days yata yan. Ay, garo, hali po ito na marayan pagkampanya pala ninda. Ano, ma'am? Napaka-igsi. So, maiksi lang po siya. October 19 to October 28 lang po ang campaign period. Tapos po, man, ang saktong eleksyon ta, anong pizza? Alat. Pakiulit, ma'am. Hello po. Ang campaign period pa po, ma-start October 19 to October 28, 2023. Ang election date po, October 30, 2023 po. Noted, ma'am, noted. Okay. Parting words na lang, parting words. Parting words. Ma'am, dahil po. Ma'am, Ria, sa tayo sa tulog. Ay,
Iyo po, para po sa gabas na botante ng Baaw, i-exercise na po ang kanatong right to a vote sa maabot na October 30, 2022 election. Okay po. So, salamat sabi, Ma'am Ria, sa oras at sa mga informasyon na itik-up niyo po sa Samaya in connection sa pasilibutan na namin sa Milian sa alambang COMELEC officers bigay po sa Nasyon in connection sa isang barangay and SK election. Ito po last na lang sabi, Ma'am, ito mga COMELEC officer, ang pinaglalayo mo na itong reshuffling na namin po during barangay election Mayo man po. Ano po na igwang mga kandidato na kamag-anak mo po. Yan, pwede kang mailipat po. Okay, so siguro ma'am, sa mga masunod na aldaw, liwat kami na makontak sa inyo. Sa mga development pa, hali dyan sa COMELEC Baaw para pwede sa kasilibutan ng nataon ang barangay and SK election. Salamat sabi, Ma'am Ria. Okay po. Thank you. Opo. Yung sabi SM Joey, answer to you. Bane, ang sangkuniang panlunsod kan siyudad kan Iriga, tutuki daw mo yan aldaw na may makaulay tabi kita. Kung pwede si daw at turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagsirbi, makaulay ta, as hindi pa pang mga councilor. So, hinuan niya to. Kasod mga nito pa para kontak ko si Vice Mayor Edsin. And nakontak ko mong kuta. Kaya lang sabi niya, may pasiributan siya kasi rin dumun sa may Sirigyan Legazpi. So, subad po sa amin makapag-kondisyon na kita ng entrevista kami. Okay, thank you. Noted. Opo. Yan muna, answer to yan, Beretta. Salamat po sa Maria Matuskart kahit na COMELEC Baaw, nagmuning sa gatos ng mga angel. Ni Ma'am, yan po sa may Commission on Elections, Banuang Kalbaaw, Camarines Sur. Para sa Radyo Ronda, si Vanessa Taparo. Salamat na maray. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay Bane Tataro. And kay Ma'am Maria Matukad, COMELEC Officer kan Baaw Camarines Sur, July 3 to 7, filing of Certificate of Candidacy. Tapos, ano po kayo ni? Campaign period from October 19 to 28. Mga 10 days lang kayo din na pagkampanya kan mga kandidatong SK and barangay. And eksaktong pitsa kan eleksyon, October 30 ngunya na taon. Nasa line man ngunyan, si karondang GB John Verdiflor, ang sa tuyang news content writer at the same time, newscaster, 12 to 1, nin pagkahapon sa RP and DCKI. Good morning, JB. Please come in. Thank you very much, Manager. Grabing promotion mo yan, Ayot, kadakol na ang nagsasabi kay sa kuya na sige sa na ngayong gayon kan programa kan RP and DCKI. Kaya na ngayon sa ang mga professional as in matitibay na mga broadcaster. Nyako, salamat po sa indo. Pagtubod as in pagsuporta. Yan ka kaya. Eh, basta nagkakikwanin sararong persa talagang magiging magayon mga programming. Garuyan niya ako sigid na pag nag-ibugkos mo ang sigid, nagiging pusog dahil nga niya ako nagkakasararo. Correct. Tubrag ang mga ramog. Kaya nga sa pagkaram ko, pero mas magusok na signal ka na RPNDC kaya. Oo, lalo na sa tuyang engineering department. Labo-labo ang pa-seminar ni Chief. Correct. Magusok ba ang talkback, nignis ako yung cellphone? May problema. Okay man pala ang talkback. Minsan, ang tigi-interview ta, ang newsmaker ta, ang may problema gawin ang sa endang cellphone, baka nakahide ang sa endang mga talkback. Baka. May settings mo kayo sa cellphone. Oo. Anyway, sa dagang niya itong information dari Manager Joe, nagipag-coordinate kita naman sa regional office ka na Department of Education. Mismong si Regional Director Gilbert Sadsad ka na DepEd nagpahayag na dakulan sa iyang paglawom, lalo na kan Department of Education Bicol, na sa pagkakita sa indang learning recovery plan sa laog nin na 3 taon, hindi makakabawi ang mga estudyante sa indang learning loss na resulta kan namatyan na pandemic o kaya pandemyang COVID-19.
Oo. Ini ang naging payag mismo ni Regional Director DepEd Bicol Gilbert Sadsad na naapektaran ang pagsabot sa mga estudyante lalo na sa mother tongue line natin. Ang mother tongue, yan itong ano ta? Roger, pero halimbawa ikatagabuhi, itutugduman so tataramon kan buhi. Parang vernacular words. Sabi nga niya, Korean kudkudan nakasabit sa biray. Yan sa buhi. Ito ko kay Ma'am Kayla, baka Laon si Ma'am Kayla, sige ang ngirit. Kan sa emong enapig pronounce na ano, kataramon ng tagabuhi. Kaya ini yung mother tongue na ini, pero sa mga nasasabutan o napektaran pag-abot sa mother tongue. And apura pa sa numeracy as in literacy kan mga aki na itong yaon sa grade 1 sa grade 3 yung hain ini-ihimplo ang datos sa pinagpaluwas kan DepEd by division kung saan ang mga estudyante sa o kaya aki sa grade 1 nasa 49.85%. Konsideradong under full refresher ang mga gustong sabihin kay ni kay po na tutukan sa mother tongue. Sa grade 2, 43.4% as in 23.72% man sa grade 3. Mismong sinabi ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad, dinhuli sa iyang recovery plan kan school division, nakakailing sindan ning diit na pagbabago kung kaya naglalaw sindan na mas madugangan pa ini sa mga masunod na taon. Ang datos kan DepEd kan school year 2021-2022 sa literacy kaya reading nasa 27.12% sana kan mga estudyante sa grade 1 sa grade 3 na preparado sa indang pag-eskwela ang tangan 50.91% nangangaipumanin refresher. So yan ang mga naging pahayag. Gustong sabihin, dahil sa COVID-19, naapektaran sa mga estudyante ta. Correct. Grade 1 to 3. Natigwa pa ganin na module sa mga harong. Ang nagaro, ang mga ang mga nakapasar sa mga parents na yung naging tutor. Kanood man sinda eh. Nakanood man. Kung Kaya ano mapagaan. ang pandemic, sabing delikado sa buhay kang tao, pero pag-abot man sa ibang bagay, nakanood sa mga day nag-eskwela. Yung na tayo. naging teacher sa loob ng harong. Oo. Kaya sa royon sa mga naipahayag ni Director Gilbert Sadsad, aram mo dyan sa regional office, may mga amigo kitang around dyan, mga taga-Banual Canbao na may halangkaw na posisyon, lalo na si Sir Frank Ibulalakaw. Ay, iyo, taga-Bahaw pa kaya. Ano ni Francis? Mga yan, kapinsanan yan. Ay, see. Mga estudyante man dati kan unit, kan kita yaon pa. Pero alangkuran katungdan tuman sa regional office kan Department of Education. Mientras tanto, tigdi sa Banuan Canbao, ang Municipal Federated PTA Bao Chapter, magkukondusir man in orientation of child protection. Tara mo, importante na malawag dyan, so anti-bullying, as in sa mga inapod na sex education awareness, as in iba pa. Uy, may subject pa ba tayo ng itong subject na about sa itong parang amay pa natutukdoan na ang mga estudyante? Anong topic ito? Kita igwakayan, so population education. Population education ba ang subject? Pero kung yan, hinali na ba yan? Kaya palang kadakol ang problema, nagtataas minsan ang mga teenage pregnancy problem. Correct. Dahil na nga kumapangaran, digdi sa Banuan Canbao, igwanin eskwela na talagang igwanin mga huben na bados. Kaya yan sa mga paagi na mag-igwanin orientation of child protection, tapos ang mga tema pa dyan, anti-bullying, sex education awareness, narani sa lang sa mga estudyante sa high school, as in sa mga members ka na PTA, principal, guidance
sa nang may preparar ang sa indang mga eskwelahan pagabot sa mga anti-bullying asin iba pang nangyayari sa Saka, mga kakihan. siguro maisabay na Sir GB an ano ni ining mga sorority, fraternity na na-involve sa mga deadly hazing. Correct. Kabalo yan sa magiging tema man kan Philippine National Police ang nagiging speaker sa gigibo na orientation on child protection, sex education awareness, tapos ining sa lado kan PNP bali apat sinda si Attorney Box Plingon bisado mo ko rin Matibay yan si Box. Supervisor na kan DepEd Camarines Sur. Matibay ano, congrats. Tapos si Kagawad Galibayos sa rining midwife na igwanin ini nga po na lying in sa siya sa magiging speaker pagabot man sa sex education awareness kasaro yan sa mga eksperto kay ni. Yeah. And pagabot man sa peace and order and malog na dyan sa fraternity and sorority magiging speaker man halis sa PNP Bao. Ay, matitibay pala ng mga resource speaker, GB. Ano? Narinig sa mga pinag-inguan niya to ang Bao Municipal Federated Parent Teacher Association na suportado ka na Department of Interior and Local Government Bao and ni Mayor Jeff Peseño. Saka, marayan na arog kayo ang ginigibo na ngunyan kan local government sa tabang ka ng mga resource speaker. Tataara mo ang DSW, di minsan na interview ni Ruth na dyan pala nagtaas itong inapod na incest rate. Correct. Ayan po. Saruyan sa mga magiging tema kaya makikipag-coordinate kita mismo sa DSWD. So, programa ka, kung naka-align duman sa programa ng DSWD, magiging involved sinda digdi sa nasabi ng orientation this coming April 14 na pagkamit mismo ni Mayor Jeff ang covered court and local government unit. Ay, very good. So, ini sa mga programa kan PTA Municipal Federated hindi sa Bao, tagari sa lang ma-orient ang gabos na mga PTA officers ito inapod na school, PTA officers, principal guidance counselor, asin iba pang selected high school student sa manlain-lain na eskwelahan digdi sa Banuan kan Bao. Ay, gusto Sa mga ko pag-inig. mag-congratulate sa grupo nindo, ano? At dako lang suporta ka mo sa local government and other local and national agencies para makampanta na araw po ng mga bagay. Kasi ito bagang manda na ruling bali ka partner na ang local government unit sa mga budget sa DepEd halos sa LGU na may pagkaroon na ang local chief executive kaya. Ay, oo nga, oo. So yun tabi, dugay nga itong informasyon, Manager Joe, sa mga programa. Alinig di sa ito yung location, nakapagpadala kita ng news content sa Manila, doon pati. Ayo, matibay ka talaga. Congrats, congrats. Dawa ko ba dyan sa opisina, sa kuyang location, nagtatrabaho kita dawa banggi. Keep up the good work and congratulations. You're the Alinig di best. sa ito yung location, si JB, Junior the Floor, Radyo Ramda, reporting. Bicol Connection Report. Salamat na maray sa tuyang talented, Maygos. Talagang yaonan sa iyang taon in atensyon have 110% sa iyang task. Talagang congratulations kay JB. John Verdiflor, ang sa tuyang newscaster, nasa siya pa po ang sa tuyang ang sa tuyang news content writer. Kaya sa mga RPN page, mababasa ninyo diyan ang mga pagsusurat niya pong mga news update, news you can trust. Na digdi po yan sa RPN DCKI. Digdi po talaga sa moya, bumikan mga perfect news ha. Unlike others sa iba, dahil may yan aarugon. Sa moya, sumaturul-tulan sa ng mga information, sa katarabang-tabang, and congratulations sa production director ta, saka sa news director taman, ta luway-luway na pong nauumaw man,
and RPNDCK kan sa itong mga listeners na luway-luway nagkakaigwang innovation as in nagkakaigwang ng mga pagbabago, pag-uplift o pag-upgrade, mga innovation kan sa ito pong mga radio programs. And nagdadakol ang sa ito pong personnel and staff sa production as in sa newsroom. So, mahanap po lang kami time 10:20 in the morning. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1-3-16 Kulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki
Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and family, Mrs. Petronila Nabaona Adoviso and family sa Nicolas Iriga City, Mrs. Myrna Hobe and family sa Nicolas Iriga City, Ma'am Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City, Nilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City, Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City, Oralio's Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Naking's Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City, Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Melnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry JBB Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Cyrene and Frederick De Los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Ugabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bamong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bamong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya
kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Igwa pa kitang natadang commercial, Felix? Igwa pa? Okay. Maratya naman. Itry ko daw mga tugang na ma-interview ang sarong amigo ta. Uy, nagpaparadakol daw po mga tugang ang nawawara ng trabaho, ano? Sana magdakol. Kaya dapat gayud magkaigwa na talagang charter change. Kaya lang pig-uurlayan pa kung Constituent Assembly or Constitutional Convention or kaipuan pa ng People's Initiative digdi. So, yan ang pinag-aayos pa na kung saan makakatipid po ang sa tuyang government na dapat pag naamyandara na po ang saligang batas or ang fundamental law of the land or constitution kan Pilipinas, sana permanente nang dahil na yan burubagohon. Arog kan ibang mga bansa na sararuan sana. Pero amo na yan na sinasabi na dire-diretso na. Lalo ng political provision, mga economic provision, ini mga sa foreign na kung tutugutan ng mga taga-ibang bansa na mag-invest o magbakal ng lote, magbugtak ng mga manufacturer. Tayo man sana, kadakla na ginagamit ta, binabakal ta, gusto ta, imported talaga eh. Arugan mga pyesa sa bihikulo, mga sasakyan, gusto ta itong hali sa ibang bansa. Ano daw kung tugot na labod ang gobyerno, digdi na sinda maggiribong sasakyan, maggiribo ni mga spare parts, dagdag trabaho pa sa mga Pilipino. O kasi nga, sabi ko, dakol ang nagkakawaran ng hanap buhay po na magtama sa to ang COVID-19 pandemic. So gabos man, may mga nagsarado nga ng mga
company sa ibang bansa. So mga OFW ta nagporli sa Pilipinas, dahil man napisyuldon pa, dahil pa kumpleto, kaya naghahabol-habol pa man sindakan sa indang mga benefits or claims, mga salary na dahil man ninda na nakuha pa. Dahil po kan nagsarado ang ibang mga company, nalugi sa mga employers na iba, kaya po bagsak ang ekonomiya. Marangani po ang Pilipinas, luwe-luwe naman po baga kita na naman na nakakapag-bangon-bangon kan sa tuya pong ekonomiya. Kaya dapat pakusugon ang turismo. Pero pag ang turismo da po napakalakas, yaon man ang prostitution, pambihira man niya ako yan. Pero sabi ka ni ba, ata nga Joey, pag nagkusugan ko turismo, igaman niya yung nagkukusog na na prostitution, isa na man niya ako. Kundi paano mataan yung hanap buhay kan gobyerno tan mga kababaihan tan na nalagod magparalaog sa prostitusyon. Minsan may mga bugaw man ayaw man ang hanap buhay. Mahanap nin mga mahilig na mga mister para ibugaw ang babae na naglalaog sa prostitusyon. Ano ba nga ni kayan? Makulang Pilipino ang customer, mga ano ba, taga ibang bansa pa. Pero po pangit nakakaraw-raw po ini. Di bali magkusog ang turismo sa Pilipinas, na dahil masabayan po nin prostitusyon. Kundi may mga nightclubs baga po, may mga bahay aliwan, na may mga babaeng mga inaapod na mga dancer, ano ba, all the way down pa, ano ba man na mga babae, nagiging parang GRO, Guest Relation Officer. Nagpapatibol, pag nagka-ereyuhan sa ulay-ulay, hanggang sa nagruruluwas na, nagdidirate na, hasta nagdadakol ang populasyon, nadadagdagan ang mga illegitimate child or aki sa luwas. Dahil na maintindihan kung siya nama. Pero sa totoo lang po, nangyayari pala niyan si daw ngayon ama kan sa kuyang aki. Minsan may mga kaputan ng ibang mga misis. Sa mga single mom, good morning. Sana ang government tigwaman sa endo pong suporta bulan-bulan. Asin sa mga senior citizen, sana madagdagan man ang sa endo pong bulanan na social pension, di ba? May mga legislator po kita na nagmamaot na madagdagan man po ang sa endo pong nakuko ang pensyon hali sa government. Ang mga PWDs dapat mataan man po sinda ng regular na suporta kan sa itong government, kan sa mga pangangaipo. Dakol na sektor, ang para o mata medyo nagraray-ray na susuportaran po kan sa itong government. Saka kan mga provincial government. Kaya sana mag-ray man ang ekonomiya. Nadanyaran lang kan pandemic, nadanyaran pa kaning rice tariffications law. Ni Senadora Cynthia Villar nagpara huros ang presyo kan kada kilo kan palay. Kaya ang dakulang papel kan mga local governments unit siguro medyo mataasan man ninda po ang sinda mismo na magbakal kan mga palay kan mga parauma. Busy ang line niya day na sisimbag. Siguro busy ining sa tuyang gustong makaulay. Haros ka ba nga po kaya kan mga Pilipino na nasa tamang edad ang nagtutubod na sabi medyo nagraray-ray naman ang ekonomiya. Hindi sa tao ka naglulubong unemployment rate. Record high na utang, rampunin doon, nasa more than 13.8 billion na ata ang utang kan Pilipinas. Kaya dahil pa pinapangaki, ang sarong Pilipino, agko ng obligasyon na dapat bayaran na buwisa sa tuya pong government. As in, dahil po sa inflation rate, nagparataas po ang presyo kan mga barakalon, kan mayor ng mga barakalon. Napag-araman po sa social weather station sa sarong survey na ipinaluwas ka nagtalikod daw na posibleng may
mangyaring pagbabago sa ekonomiya. Na sana, sana po, mataan na mangkutaan na ning hanap buhay sa mga na-displaced workers. Kaya nga niyan sa tuya pong Department of Labor and Employment, may mga programang tupad program, food for work, na sinisweldoan po ang sendang trabaho para po sa mga displaced workers. Kaya po baga nagparadakol po ang assistance kan national government dahil na-download sa ahensya kan Department of Social Welfare and Department of Social Welfare and Development, DSWD. Aro kan mga assistance to individual in crisis situations. Maringan ang national government plus the local government's units, may mga inaayuda po sa mga tao. Lalong-lalo na po ang mga livelihood projects and programs. Kaya dapat po, gabos na local government units, may mga plano. May mga plano sa agrikultura, sa turismo, sa health. Araw kaning Camarines Sur, number 1 po kita sa mga programang araw po kayan sa health, sa infrastructure, sa tourism. Kaya may mga tourism road network po kitang pinaghaharaman kan na Pamilya Villaferte. Tawan na nagkusog po ang turismo, madakol ang negosyante, ma-invest ng negosyo, madakol ang mga pagdagsakan mga turista, ma-income ang lambang lugar sa laog kan probinsya na dinadarayo. Arog kang karamuan, dinadayo na po yan. May mga pelikula pang ginigibo dyan, international. O da nga, nag-i-income po yan. O dyan sa Bula, magiging local Boracay and resort dyan ni Mayor Miguel Ibasco. White Sand pati da. Kaya lang po, dapat sa mga resort, mapakaray po ang supply ng mga tubig. Although naglulubto kita sa tubig dagat, pero kaya po antang pambalnaw, kaya dapat ang koneksyon, services sa mga gripo, igwang tubig. And especially ang mga comfort room. Saro po yan sa pigihiling, kan mga dayuhan na dapat may malinig na mga comfort room, may supply ng tubig ang mga gripo. Saka dapat may supply man ng kuryente. Di po ba? O di lalong magiging maray. O kaya dyan, sa Bula, kadakol na po. Ang mga, may sadirining mga resource po dyan, o resort, na pinagdadarayo na po. Ang karahayan ta po, taan mga tinampo, pasiring sa mga resort, pinag-i-improve na po. Dit na porsyon na lang po gayod, simentado na ang mga tinampo sa parte kan Bula Camarines Sur. Arog po kan trabaho po ni Mayor Fer Simbulan, former Mayor Delia Simbulan, na ininot pong pinasirimento ang gabos na barangay kan Nabua. Parehas man ni Mayor Migay, naggagasto sa diring kwarta para po matapos na masiminto gabos na mga tinampo dyan. Dangan ang water system, ang supply ng tubig, inaabot na po ang haros gabos ng barangay. Okay, dapat man, ang mga water district, mga prime water, mga tubig na nabuha, tanagi uhurot na magpatong ng mga 10% na gayong value added tax. Although sa nabuha, dahil patinugutan ni Mayor Persimbulan na pataw ng 10% value added tax sa mga customer ninda or concessionaires, tabako pang 100% perfect sa indang maray na serbisyo. Dapat lalo pa pong pakarayhon ang serbisyo kan sa indong tubig. Kung talagang gusto nindong pagbigyan ka mo na magpatong ng 10% sa bayaran bulan-bulan kan mga concessionaires nindo. O, garuman yan sa marirecord di sa kasuray ko ito, naghuros ng kadikit ang power rate per kilowatt hour. Digdi po sa kasuray ko 3. Kaya nag-aging mga 2 bulan kayo dito, tulo, talagang nagtaas po. Dahil man po yan sa supplier na nagkakaigwa man pong problema, dahil po sa nagtataas man na presyo kan petrolyo as in iba pang ginagamit,
para po sa pag-supply ng kuryente sa mga electric cooperative. Kaya dapat pag yaong kita sa public utility, ma-sure ta na ma-satisfied to satisfied customers wants. Dawa sa mga simpleng negosyante, pirming dapat isipon ta to satisfied customers wants. Pero po dahil iyo man sa nangani, mas gusto kan mga Pilipino, an bado ta, imported, an mga piyesang binabakal ta sa mga lunadan, bihikulo ta, mag 2 wheels yan, mag 3 wheels, 4 wheels, to 15 wheels, to 16, to 18 wheels, mga made in Japan. Pero ang made in China, dahil ko kumbinsido, sa sakuya lang pong pagtubod. Dahil inot na inot, ang pinagluya ko kang pagtubod, pag made in China, arog na sana kan mga sakabilya, sa mga bakal, mas gusto ko po itong bakong made in China para kasing substandard or undersize Nakakabakal lang akong dekalidad na mga hardware materials dyan sa Ngoinsan. Ki Engineer Solomon Munmungo na hardware. Igo dyan talaga mga original. Medyo may kadikit lang na kamahalan kaysa dumampu sa mga undersize or substandard na mga materialis o bakal. Kabilya man yan, yero man yan. Ang mga yero nga ning ibang niya na barato, kung mamamasdanin ito, naglumoy na. Garo, mas malumoy pa sa latakan sardinas. Kaya pag nagbagyo, dahil tamang po inahagad, ay madali yung pong irlupad. Madali yung magkaburunot sa pako, sa umbrella nail. Di ba? O kaya po yan. Dapat mag-isip po ang sa tuyang Palasyo Malacanang sa pagi po ni President Marcos na mas lalo pong pakusugon ng ekonomiya, pababaon man po at the same time ang presyo kan mga barakalo. Nako, inuumaw ko daw itong dipuntong former President Ferdinand Marcos Sr. Although naakit niya po ang satong presidente. Dahil namatian ko kang panahon, elementary pa lang ako, napakamura kan mga barakalong kang panahon. Dahil sa panahon ni Marcos Sr. Pero kan naglaog na po ang administrasyon kay Tony Aquino, nagtaraasa na ang presyo kan mga mayor na mga barakalon, lalo na sa mga presyo kan mga pagkakanta. Ayan ang problema ta. Paano ini marisolbiran? Nagpaparadakol na sana kada magtukaw na presidente kan Pilipinas, utang ka o utang, nalulubog na sa utang ang nasyon kan Pilipinas. Mabil na kita pagkatapos po ng hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako bukok, then diabetic ko. Tapos, hindi na po malabo ng mata ko. Lagi na wutiri ng mata ko. So dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. Try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, kay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Mga tugang, balik kita sa Toya pong programa. Sa mga nag-antabay sa to, good morning. Sa mga Facebook Live viewers, good morning. Sana nasa maray kamong kamugtakan. Harayo sa kagutuman, harayo man sa kahilangan. Harayo sa stress, di ba? Avoid stress. Lalo na sa mga nagkakaedad-edad na po. Iwasan ta na pong magpara-hadit sa mga panahon na ini. Oy, sa mga Facebook Live viewers, Miman, good morning.
Yaon man dyan, nag-watching si Sister Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus. Thank you, si Ma'am Bitsy Udabal. Sabi niya, good morning, present. Saka si Ma'am Sonia Fontanaris, always present man po siya. Blessed Friday morning, Sir Joey. Keep safe all. Thank you po. Asin sa iba pang mga Facebook Live viewers. Kay Irmanang Michelle, thank you. And kay Irmanang Maurice. And kay former board member Manny Noble, kan Rinconada area. Always watching man siya. Saka si board member Shai Noble. Garo nga sabi kan ibatang mga nakakaulay, mas matibay kay papa niya. Ang totoo lang po aros na training man, matibay ang performance sa panlalawigan ni board member Shai Noble. Si former board member Manny Noble, siya po sa otro eleksyon, kung ano ang kagustuhan kan mal na Diyos, pirmi lang siya makuyog-kuyog, lalo na kung ano ang kagustuhan kang kagurangnan. Uy, barita ko si Ma'am, si Mrs. Noble, posibleng iyo ang maging next mayor sa Partikan Balatan, Camarines Sur. Tataga Balatan pala niyan si Ma'am. Si ano man, si Congressman Mix Villaperte, good morning, ano? Laro sa Maygos na congressman. Sa tuyang representative from 5th District of Camarines Sur. Bationg ko man po si First Lady, Ma'am Rachel Peters Villaperte. Posibleng maabot ang panahon, maging city mayor ta sa Iriga City. Uy, digdi palan sa Iriga City, kaya sige an higos ni Mayor Rex na Oliva, sige an promote kan accountability and transparency na paggobernar kan sa tuyang administrasyon kan sa tong gobyerno. Tamay burubaritaan malaban sa iya si former Mayor Madel Alpilo. Kaya pala niya ako may gusto na maray. Pero dahil pa ka apritaran man kan mga promise si Mayor Rex na Oliva kan public hospital, public colleges na nagpupuon-puon pa sa naman. Kaya nga ni ay inguwa man siya na ang gabos na sektor talig sa Iriga mataan po nin suporta. And lalo na sa sports para ansa to yung mga jóvenes igwang kalibangan pagkasibutan na sports, basketball, kung ano-ano pang sports. Bagay mga PWD, congratulations na tinangka mong importansya ni Mayor, especially the indigenous people of Iriga City. Oy mga tugang, mana kong oras kaya. Salado Technical, Felix Lagrimas, James Oco, sa information, Jimmy Guanzon, Rodel Cesar, sa opisina, Ma'am Kayla Ligacion, sa newsroom, si Sir JB, John Verdiflor, sa luwas, si Bani Tataro, nakaulay taas newsmaker, si Ma'am Maria Matukad, and Comelec Officer Canbao Camarines Sur. Salamat po. Standby ka mo sa masunod na programa. Halo-halo special with Philip Baracena.